Halo semuanya, balik lagi di channel Arya Pratama. Setelah sekian lama gue nggak bikin video karena satu dan lain hal, sekarang gue ingin sharing sedikit kepada kalian tentang hobi baru gue. Sebenarnya nggak baru-baru banget sih, udah sekitar 3-4 bulan lalu. Semenjak pandemi dimulai dan gue udah mulai WFH, kerja dari rumah, gue sebenarnya punya hobi baru, yaitu gue suka koleksi barang-barang yang bikin kita lebih produktif lagi. Dan salah satunya sebenarnya gue udah mulai masuk ke ranah mechanical keyboard gitu. Jadi gue kira mechanical keyboard itu cuma ada switch-nya cuma ada 3 macam, yaitu yang biru, merah, dan coklat. Nah, ternyata dunia mechanical keyboard itu lebih dalam lagi dari itu, dan dunianya bener-bener wild menurut gue. Kalau di Indonesia ada yang namanya IMKG, itu grup grup di Facebook, salah satu yang paling besar komunitas mengenai mechanical keyboard. Dan gue coba masuk di situ, gue terjun lebih dalam, dan pada akhirnya gue memutuskan untuk merakit mechanical keyboard custom sendiri gitu. Ya, semoga bisa bikin kalian kena racunnya juga. Mechanical keyboard tuh seasik apa dunianya gitu. Dan ini dari perspektif gue yang seorang yang masih baru lah gitu, masih newbie di dunia mechanical keyboard. Gue pengen bagiin ke kalian juga kayak gimana sih keyboard rakitan gue. Dan ini disclaimer aja, ini budget friendly untuk sebuah custom mechanical keyboard. Jadi tanpa basa-basi lagi, mari kita simak video berikut ini. Nah, keyboard custom gue di sini udah ada. Ya, ini barangnya. Sebenarnya ini juga udah di mod sih, dan gue nggak ngasih lihat semuanya. Cuman gue mau sebutin aja beberapa spek yang gue pakai di sini. Ini base-nya adalah GK64XS. Ini gue import langsung dari Banggood. Ya, sebenarnya di Indonesia juga ada alternatifnya yang lebih murah, yaitu Vortex Series VX64. Ini memiliki base yang sama, PCB yang sama, dan dijual bisa lebih murah gitu di Indonesia. Nah, yang pertama kali gue beli itu GK64XS. Di sini adalah kitnya, ada PCB, ada plate, ada stabilizer, dan ada case-nya sendiri. Case-nya sendiri yang bawaannya itu plastik. Dan di sini gue beli yang non Bluetooth. Jadi gue karena fokusnya untuk pakai di PC, dan PC gue sendiri nggak ada Bluetooth-nya, jadi gue pakai yang wired aja. Lalu karena gue orangnya masih pemula banget, kayaknya asik gitu ya lihat yang clicky switch, dengerin bunyinya yang nyaring tak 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 gitu. Akhirnya gue menjatuhkan pilihan pada Keilbox White Switch. Ini adalah switch yang clicky. Jadi switch itu sebenarnya dibagi ketiga ya, buat kalian yang belum pada tahu mechanical switch itu ada linear, ada tactile, dan ada clicky. Nah, si Keilbox White ini termasuk salah satu yang paling clicky. Tapi dia tuh karakter kliknya beda sama Blue Switch. Kalau Blue Switch itu kan pakai mekanismenya tuh yang berbeda lah sama yang Keilbox White ini. Ya, mungkin perbandingannya nanti bakal gua kasih lagi kayak gimana suaranya gitu. Setelah itu gue pengen nyari sih untuk case sendiri yang aluminium. Aluminium itu sebenarnya awalnya pilihan gue jatuh kepada Tofu. Tapi kalau dihitung-hitung itu sekitar 1,4 sampai di Indonesia, dan kita harus beli dari luar negeri gitu. Dan pada satu kesempatan Vortex Series ini ngeluarin case khusus VX64 tapi bisa juga compatible sama keyboard 60% lainnya gitu. Jadi gua pilih case dari Vortex Series ini yang warnanya ungu. Warnanya juga kebenaran oke sih, keren gitu loh. Untuk gua padu-padanin sama keycaps gua yang cherry profile PBT white orange yang kayak gini lah gambarnya. Jadi gue ngerakit keyboard ini, gue kasih tema ya kayak Lakers gitu, warnanya kan oranye sama ungu ya, walaupun gak 100% mirip, cuman ya tapi ya boleh lah gitu untuk dibilang ini Lakers team.
Tapi ada putihnya sih, tapi ya udahlah. Dan sering berjalannya waktu, gue melakukan sedikit mod di sini pada case yang warna ungu, karena ternyata udah berapa bulan bosan juga yang warna ungu. Tapi kalau gue mau beli case lagi mahal gitu. Dan gue di sini coba ngemod, gue pakein, gue cat ini pakai namanya Carlas. Carlas ini sebenarnya kayak Pilox, cuman dia rubber base, jadi modelnya kayak plastik dip. Jadi setelah kalian bosen gitu mau balikin ke warna asal, tinggal dikletek aja bisa. Dan kebetulan ini udah ngelotok dikit sih di ujungnya gitu, sayang banget. Cuman kita bisa ntar tinggal kita lapis lagi, gampang lah. Dan saat gua rakit keyboard ini pun sebelumnya udah gua taruhin foam di dasarnya, di bawah PCB, supaya itu meredam pantulan bunyi kliknya, jadi lebih enak lah suaranya. Mungkin berikut typing testnya untuk keyboard gua. Jadi gimana kan menurut kalian? Jika kalian punya saran, silahkan tuliskan komentar dan opini kalian di bawah. Gua akan membacanya dengan senang hati dan mungkin akan menjadi perbaikan lagi untuk gue mencoba hal-hal baru mengenai mechanical keyboard dan juga hal-hal teknologi lainnya. Jadi terima kasih guys yang udah nonton, dan I'll see you guys in the next video. Bye.